Assalamu alaikum. Aziya hoddin ódde añárar Muhammadullah bái zibá asé, íbar ekkán hotá bicí social mediar mazé viral óiye dé endilla asé. Ze añárar Muhammadullah báiye kemfóttu bibinno dóronor organizationor dóñk loiyóre Malaysia zaibólla burot uiththé thaimor mazé báiyor forannan hára felaiyé, e hotágan bicí ehón social mediar mazé viral óiye. Tóile aziya añára saiyúm dé Moloi Idirise aziya ekkán video banaiyé. Video yíanor mazé fura interview mazé Muhammadullah báiyor babote hotá hoiyé, ki hoiyé dé añára ekká sáf gorí gorí fúni aiyí. Tó 5 mac, 5.5 mac, tokriban e dui foijjonto óra. Yián 5 mac, 5.5 macor agor mosola. Toi ar mosola yián óiye dé hoté hoilé dé yián háte añí Mahadullah bái loi hotá hoiyé dé yián zodi sek gorí sa, mobailot, ehón Mahadullah bái ze mobailottu hotá iín uçí aiyér. Mobail híba bandí tarik leká asé. Añí hotá hoótte hoiyé dé, dola hoótte hoiyé dé, sompunno bistarito hísabe 5 mac, 5.5 macor agor mosola yián, dekét yián. Mane aijja hailla mosola cis yián no. Ji, ji. Duwaggo báiye ze duwa gorí añár óite, añár ma bafor óite, ar tamam alem ulamar óite, yahá tak ki madrasa ókkolor óite, yahá tak ki hoódde madrasar mazé zedún moloi ókkol asé, iín bana point thana de baade zehón thana de hono ham no gorér, en hoiyóre zedún gali gulij gorér. Aijja cis iín ói húnta aiccé. Añí onottu aziya kissú social mediar mazé kissú onor nam loiyóre kissú hotá bair óile, yíanolla bóliyóre añí onottu kissú introduction loito sair, onor forisoigan sair. Toi ar kissú one zodi ki kúci asón dé óile forisoi diyar mazé, toi ar kissú sual sali gorá zaibo ze, faijjón né ze incállah? Incállah, faribo ze. Tóile foila cúrut onor forisoigan dona ze. Foila cúrur mazé añár forisoi óilde, añár nam Muhammod Idris. Añí ehón táki dé Camp 7-ot, ekkán doura dóra madrasar mazé, alhamdulillah, añí hádim hísabe así, zimmadar hísabe así. Aziya 9 bosór foijjonto, alhamdulillah, accíl óti cúdu bana ekkán ham, madrasar talimor befare, rati dine mehénot mazé así, alhamdulillah. Muhammadullah hoiyóre uggúa, zibá niki fua ekkán record onor loiyóre gorér. Yíanor sombonde one kissú zanilé añára duniyair manúic ókkole onor jiníc yíanor saibólla bóli bicí tomonna gorér. One e sombonde kissú hotá hoó na ziya. Yián hotá óilde zibá mastor Muhammadullah bái asé, añí hono agottú lótiyaré mastor Muhammadullah báiyore no siní, ar hon farar yíano no zaní. RCPR or ofisor torfóttun añí RCPR or mazé koumor nirafottalla, koumor cántilla, koumor bútore ekkán fosad no óibolla, koumor bútore ekkán cánti aibolla bóli rati dine RCPR hoddúr mehénot gorédde dekíyaré añí RCPR or mazé ham gorí. Camp 7 or mazé honó ekkán durgótona no óibolla bóli añáttu rati dine ekkán mehénot asé. Te RCPR torfóttu añár ekkán hotá hoódde hondilla, onorár Camp 7 or uggúa bái, híba iyóre asé RCPR sombonde kissú hotá likké, post likké Facebook ot, híyan ekká gorí báile dol óiyore, híbattu ki goró, híbar ekká dol, híbale dol, dol ói baade ki likké de híyan ekká gorí híbattu fusár gorí so. Ar yáto bái yián de asé, ar hon leká yó fusár gorí so. Híyan hoiyóre, añáre de asé lombor uggúa diyé, añí lombor uggúa loi báiyore kol maijjí. Kol mari aró ziín onorá deké thaimot hotá fúinno, hé motabek añí hotá hoiyí, hotá hoói baade bái de asé añár loi ki no goré. Mane eskulor mazé zamela mazé asé hoiyé, eskulot sói asé hoiyé, házir eskulot tákile hono kintu manúic háli no fa, kintu sóir mazé háli no fa hísabe bái añár loi dol ói no fare. Dol ói no farar añí de asé zibá hédmadi Jafor asé, e bollok, Camp 7, e bollokor. Hédmadi Jaforore kol maijjí. Hédmadi Jaforore hoóidde hondilla, endilla uggúa mastor Mahmudullah bái bóli hoór, añí nam fusár goijjí, ehón hotá yó hoiyí, bái uore ekká añár loi dol óibolla hoór, bái uore dola no ór. Bái uore tu asé eskul asé bóle, te añáttu hámaká hom az hom híba aái no failleyó, añáttu nize baze zai óileyo bái loi dol ó forer. Te one ekká añáre dola gorí di faribá né, en hoiyóre hédmadi Jafore hoódde, incállah huzur fariyum, one aiyón. Añí hé Kutufalong bazarot. Kutufalong bazarot hé bóli aiyóre, hédmadi Jafor loi dol ói. Hédmadi Jafor yó lop fai baade, hédmadi Jafore mastor Mahmudullah kol maijjé. Mastor Mahmudullah híya yó ki no ór, mane añáttu zamela eskul asé, aái no faijjum hoór. Te hédmadi Jafor hoódde añí, mane eskul Dhaka aiccí, ekbar duan, eskul Dhaka ziyán duan asé, añí aiccí, hé añár Jafor de huzur aiccí. Aiccé héndilla óile tóile añí aiyír. Hé hoiyóre mastor Mahmudullah bái aiccé, añára híyan di ekkán duanot boiccí. Eskulor firittú ekkán duan asé. E duan híyanor mazé Camp 7 e bollokor 32 zon, 40 zon foijjonto manúic óibo, tará yó asé. Híyan mazé añí Mahmudullah báire musa goijjí. Musa gorí Mahmudullah báire hoódde hondilla, bái, one ekkán bóle Facebook or mazé ki leká leikkó, híyan tó añí ki leikkí yián nize no zani, ar híyan ekká gorí leká gán sai na, one ki leikkó de yián. Híyan hoiyóre báiye tó fusár goijjé, báiye hoódde añí tó héndilla RCPR or sombonde uldha to honó ekkán sis no lekílam. Yián to héen hoiyé de no. Accá, añí hoóidde buzabuzir mazé búl ói fare, ekká ki lekíye de añára maáni sai na. Ji. Héen hoiyóre ar maáni buzá zedde maáni hodún manúic ek hézaiya boniyaré endilla, januar maáni ki ókkol soraiya dóil, fisóttu hodún hézaiya ar hodún fisé aga dór, endilla ekkán sis añí hoóidde mesal boyan goijjí de hoiyé. Te Mastor Mahamudullar hotá loiyóre, fus yián loiyóre ekkán mesal boyan goijjé, mane ekkán córo sis. Añáttu laiggé de foila dhoóñr ekkán sis buli mone goijjí. Zettót mazé Mastor Mahamudullah báile añí dóri, añí héttu buzí farir de sis yián beci ekkán córo sis. Te añár báiyore, Mastor Mahamudullah báiyore, engori nisi fisi loi, accá thík asé bái, zehón RCPR hoó de íba age kemfor modde one zano. Añára raite gúm zai no fari, raite dine. Ar añáttu nizottú dua kemfo sári ar age zage foijjé de héen mosola ókkol óiye. Héndilla ocánti kemfor modde guzoijjé. Ehón tók nizor bafor janazar modde fua ai no fare. Ji. Fuar janazar modde baf ai no fare. Yián duniya gor zane. Ji. Ar hás gorí añárar hoto boro boro alem ulama ókkol, ar añárar hoto boro boro mastor ókkol, hoto siyasatdan ókkol, e kemfor zobinottú céc ói giyé goi. Héndilla ocánti guzoijjé. Hé ocánti haram, ehón nizam óiye de sirif RCPR or mehénnotor zoriya. Ar RCPR or cúrur modde tamam ulama, imam sáb ókkol ar mastor ókkol beggúne ki goijjíl? Support goijjíl, yián kemfor nirapottolla. Te añí hoóidde bái, RCPR hoódde bái raite dine beci mehénnot gorér, añára yó yiánor modde support gorí ar añára mehénnot gorír, ekká gorí, uggwá murubbir sombonde endilla goille behétor no óibo, no goijjó, ekká gorí onek fus hári félaiyo na. Héen hoiyóre ar manúic beggúnor muúntu bái hoódde thík asé, añí hári félai, endilla ocubida ki asé? Héen hoiyóre mamala fúrai giyé goi. E dururi mosola ya. Tóile one loiyé Mahamudullah bái loiyé hotá hoiyé de iín hotókkal óiye de, yián onottú zana asé né? Ji, ji, añáttu zana asé. Yián ekká gorí hoó. Añáttu thaim man óilde Disembor 2025. Ji. Disemboror 2025, 11 mac, Disembor macor modde añí báile hotá hoiyí de. E foijjonto 5 mac, háre 5 mac, tokriban e foijjonto óra. Yián 5 mac, háre 5 macor agor mosola. Toi ar mosola yián óiye de hoóte yián hoilé de, yián tók añí Mahadullah bái loi hotá hoiyí de, yián zodi sek gorí sa, mobailot, ehón Mahadullah bái ze mobailottú hotá iín uçí aiyér. Mobail híba bandi tarik leká asé. Añí hotá hoóte hoiyí de, dola hoóte hoiyí de, sompunno bistarito hísabe, hísabta 5 mac, háre 5 macor agor mosola yián, rekót yián. Mane aijja háilla mosola sis yián no. Ji, ji. Mastor Muhammadullah bái zibá asé, íba beca beci manúic ókkole hoódde, onorá ar oinno organization ókkol loiyóre, dóñk diyóre, zaibóilla mojbur óiye hoiyóre, ehón foijjonto mane ki, ikká hoçé giyói hoódde, tuwai no far hoódde jinis yiánor mazé beca beci manúic ókkole onorá dóñk dóñr dara giyói yián hoitó saádde. Yián one ki hoitó soón? Añí yiánor mazé hoitó saábor dóile, age añáttu ekkán sual aiyé yiánor mazé. Onora zedún media báiyain asó, yar age Bormát tákite, Bormáttu aijja 9 bosór foijjonto óiye. Zedún báiyain ókkol, añár elómdar ola, alem hoó, mastor hoó, zin ehón bidecor mazé boro boro zimmadar ókkol boinní. Iín ki zedún báiyain ókkol, fottí gottú ekzon duizon endilla zin Malaysia zargói fottí bosór bosór. Iín ki beggúne ki dóñk fair zadde náki dóñk sára zadde? Añáttu yián ekkán sual foida ór. Ar dusra lombor hotá óilde, iín to RCPR or ar oinno bibinno tonzim ókkolor dóñk loiyóre giyé hoitó sar. Zodi añárar RCPR or oinno bibinno gurufór dóñk loi zai, ziyóre óile, yar age to héndilla bibinno tonzim ókkole bout bái endilla dóñk diyé asé. Dóñk hín donor zoriya óon tará noóile UN or hañsé, noóile UNHCR or hañsé, noóile honó NGO r matá hátor modde tará yián report gorí aiccí. Siyasir modde report gorí aiccí. Añárar folana báiye dóñk der. Hé hoiyé. Honó hoóite hoóite ibáre jinis kemon golaiyóre, kintu bái ibáre bedel di zargói. Tóile añár, zodi añárar torfóttu bái ibáre zodi añára dóñk di héndilla dóile, ibáttu to ekkán ere sorkare, NGO ókkole, UN ókkole ekkán bebosta gorí aiccí. Zendilla yar age to beci beci bái endilla UN e, endilla UNHCR e asóre diyé. Toi ar to ar dóñk hoó de onora dekí fúniso, endilla hotá to swababik maincé ekzon uggwá bái ar uggwá báiyore nosíhotor torfóttu hotá to hoitó sá. Tóile yiánor modde to añí yián no buzí de, dóñk yiánor zoriya kiyó bidec giyé hoó de añára to sisan buzón no lor. Kiyá buzón no lor de? Aijja kemfor modde nizor zamaire nizor bouwe, nizor zamaiye nizor bouwore e hara cúnar ladde zora de beci asé. Gola cíyar no de Allah beci zora de asé. Ji. Ferottú tiya no de Allah, sabi no de Allah buli, endilla bouwe zamaire, zamaiye bouwore zora de asé. Beci dóñr dóñr elómdar ókkol de zora de asé kemfor modde. Kiyólla? Ere hodún ehón kéla neille, zibá one is better. Ji. One is better kélar zoriya, Elóm wala, be elóm wala, beggún eddilla ói zagói, híba foillá mottor. Aró beci elóm wala, duniyabi elóm wala, ahérabi elóm wala, dui partor manúic dekí de, sisíbat fori gele de manúic ókkol ki zagói. Ar añáttu en ekkán, háli añí Facebook or mazé faiyí de, ze mastor Mahamudullah bái asé, híbar ekkán video YouTube or mazé faiyí de, bái híbaye hoitó sár de añí Bormat tákite yó añára cúndor soli faijjí, eri añárattú ekká solto hon agos óiye, mane endilla bibi ain dóre, añára nizor góror bou ain dóre, zurut moto sis búzdi no farir. Te añáttu en lage de bái hotá zuriya, bái tension e, tension e, bedic giyé de falla, híbar video zuriya añáttu sis en mone hoór. Añáttu mone hoór de aijja RCPR or, yáto oinno bibinno dol ókkolor dók loiyóre bedic giyé hoór de sis en añáttu bilkul buzor mon no lor. Ar zedún añárar 40 lak Rohingya asé, zedún añárar musolman bái beradar asé, beggún to sis buza foribo de, aijja ekkán boat or mazé 200, 250, 300, 400 manúic uçér. Iín beggún to hono aijja dók faiyóre zadde en no. Ar zodi dók faiyé de hámaka, hámaka to sis en to complain gora foitto. Aijja sis, yián ekkán ki sis lage, aijja añárar koumor bútore ekkán tobahi fúli zargói. Ar añárar somaj hóraf ói zargói dinottú dine. Sis en zodi añára buzí de, ehón ekkán añárar háir óibo de no. Te añára to sis en dekí de na. Ehón añárar koum ókkole, añárar zati ókkole hodún mani beca beci dhoilla bodhoilla onor ammuarar zone ki hoitó soódde hoiyóre hodún ítara uggúa saái táikke fura duniyair maincé. Yián one añárar zati ókkolore ki buzáito soón? Ekká gorí baiththár mazé yián ekká gorí. Ar to yián sombonde hoó foille, hás gorí mastor Mahamudullah bái. Mastor Mahamudullah báiyor zedún egana foicá asé, bái beradar ba ma baf asé, ar sual juab message iín zoriya zodi hono hotá battara buzí no fare dui lok dua. Añí hoilé de alhamdulillah madrasa hédmot ot así, zetunot mone hoó etunot aiyóre añáre amne samne, yián sombonde zeddúr etminan hásil gora fore, hásil gori faribo, añáre hotá battara hoi faribo, yián ma toiyar asé inshallah. Ze hone ki, ar añí nizor mozlum, Rohingya mozlumor hañsé ekkán message yián dibolla saidde, ehón social media r mazé añárar halot eddúr ki goi de, yahá tak ke goiya ke añára ek koum, awam ek koum, mastor ek koum, hono ekkán masala, piri piri ekkán sis ulla mottor, yahá tak ke zat to beci koum héndilla goi, añára hodún Borgua, hodún Hindu, hodún Muslim, hodún endilla Christian, endilla endilla zat beci koum falla héndilla goi ore social media r mazé gorom ói zagói. Ekkán sis faida óile, sis yián sóhi hoddúr, golti hoddúr, yián or tahkik gorí are, hámaka hámaka nizor koumor zodi bálai nozor gán dile táke de óile, sis yián or tora lami are, sis yián ore share gorana beci munasib buzir. Aijja duwa báiye zedún gorí añár óite, añár ma bafor óite, ar tamam alem ulama óite, yahá tak ke madrasa ókkol óite, yahá tak ke hoódde madrasar mazé zedún moulovi ókkol asé, iín bana point thana de baade zehón thana de hono hás no gore, en hoiyóre zedún gali gulij gorer. Aijja sis yián ói hunta aiccé. Endilla ki Islamor mazé endilla gali gulij goron, endilla ki asé naki nai? Te yián to añára beggúne eggúa zulum háiye de manúic, beggúne ekkán zagar mazé añára ar zonor modot loiyóre solir de manúic. Añára to beggúne ettefakot táki, mane giya, ek suluk táki, nizor decor mazé kibábe zai faijjum, añárar juwan ókkolottu, añárar elomdar ókkolottu, hár forottú gottú ekkán sinta dilor mazé táka foitto de, añára kibábe nizor decor mazé joldi ttu joldi zai faijjum, yián dilor mazé añárattú táka foitto de. Ar añára fottí wazor mazé, unna mosjidor mazé, fottí zaga ba zaga, endilla manúic ókkolore hoódde hondilla, tuáñra bazi ókkol duniyar mazé nizor decóttu aró doulot ar kessú nai, nizor dec baade kimoti hono kessú nai, nizor decólla sinta goró, nizor decólla bafo, nizor decót zikka zaibálla kucíc goró, bidecór mazé uikká uikká, ende doriyat toriyat ikká hono mikká zaibálla kucíc no goró, añárar zobinot añára zaibálla dua magallattu kucíc goró, ze torikale zai fari, e torikale añára beggúne bafi sinta goille behétor óibo, en hoibálla añára maincóre message di. Te aiyó, añára tamam Rohingya bái endilla hotá yián hoiye de bái yián, duniyar mazé Allah taala ye mastor Mahamudullah báiyor hár musibot dur gorouk, Allah taala tar gunar maf gorouk. E hotá yián hoibálla saidde, añárar torfóttu, alem somajor torfóttu, mastor somajor torfóttu, awam somajor torfóttu, uggúa báiye uggúa báiye hosto don na, añára yián no sai, alem hoóde sis bilkul no sa, añára hon torika babe ettefak táki, suluk táki, kissú kissú hotá battarar mazé beci kemoli óinore maf gorí di, añára keéngorí nizor zobinor mazé añára zai faijjum, añárar decót añára keéngorí zai faijjum, e decór ain kanun mani, Bangladecor mazé añára, Bangladec zehón añára ekkán muhúsen dec, e decór mazé zehón añára zaga diyé, e decór kanun mani are, e decór ainor bútore táki are, añára kibábe nizor decór mazé zai faijjum, yiánor nozor gán, bafa gán, fottí zonottú rakón beci zoruri. Añí hoi message an dibálla sair beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.